Grüezi zurück. So, weiter geht's. Durch die Tore der Hölle. Gut, jetzt haben wir noch ein bissel was. Oh, das ist. Sam, hurry up. It's hot enough to fry an egg on the hood. All right, all right. Damn, woman. Now you made me think of breakfast again. Mei. Boah, die Musik ist so stark in dem Level. Machen wir so. Was senkt jetzt? Da ist er. Au! Hühnerscheiße. Ja, ja, ich bin eh da. Da hinten ist so eine Probe, die holen wir uns gleich. Professor Kiesel, I got your order, a crispy fried alien ready to go. What? But I didn't. Oh, I see. Ha ha. How entertaining. Really? Nein. Your humor is incomprehensible, bordering on deranged. But I will have your reward waiting for you at HQ. I'd be offended, but I like rewards. Mei. So. Kenny, status. Still running. Everything's coming down. Had to take a detour. Ah! Kenny, you okay? I'm pinned, sir. Can't get out. Could use help. Hang on, kid. Kenny retten, na toll. Sir! Oh, over here, sir! What happened to you? I got trapped under the statue of Uranus. That doesn't look like my... Let's not go there. You're right. I can do better. Thanks, kid. Now come on. We need to keep moving. Can you walk? I'll do my best. Boah. Nicht der schon wieder. I lack experience, but I am very motivated. Es ist brutal. Also das Level ist brutal. I lack experience, but I am very motivated. Schau. Mal was anderes einfallen lassen. Haha, take that! Ouch, ouch, ouch! Just need to reload. Okay. Planung, Planung ist das halbe Leben. Falsch, improvisieren. I can actually see the lava now. Looks dangerous. No! Really? Mädchen, ich hab da nur kommunikative Schwierigkeiten. Nix Weltbewegendes, aber das sind nur Feinde. By the way, this type of situation, perfect for fire-based one-liners. Go ahead, give it a shot. But what if I fail? Will you fire me? No, of course not. I see what you did there. Well played. Okay, firing up the engine. The clock is ticking and melting. The metaphorical clock is actually melting. A Minigun war jetzt geil. You're not my mummy or my daddy. That's weird. I got one! Geh, komm! Boah, das Level is lang. The clock is ticking and melting. The metaphorical clock is actually melting. So. You're not my mummy or my daddy. That's weird. Ja, Kenny, es reicht. Wir haben andere Probleme. I got one. This is kinda painful. Didn't see that one coming, did you? Reloading. How do you like them bullets? So. Brauch Heilung. Gesundheit 5. Na gut, is net viel, aber es is immer Anfang. Not so tasty now that I have a gun, huh? Oh. Da is Gesundheit, schau. Take that. Genau. Zack, seiner. Ja, das anders machen. Darn it, that hurts! Kenny one, aliens zilch. Hat mehr braucht, glaub ich. Wohin? Da oben? Ja. So, Junge, komm. Wo muss ich jetzt hin? Ich weiß es net. I think I'm getting the hang of this. Ja, aber ich sieh keinen Weg. I think the car is starting to melt. Gleich, Hellfire, ich hab leider Probleme. injury, at least. I need to reload, sir. Das hört ja gar nimmer auf. Bist du deppert? How do you like them bullets? Didn't see that one coming, did ya? Ja, ja. Heilung, Heilung, ganz wichtig. Hoppala. Ja, wie komm ich da jetzt weiter? I'm gonna shoot you point blank. Wer, wo? Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Yay. Das gibt's ja bitte net. Was is denn da los, hä? Take that! Ich seh nix. Reizüberflutung. Can he what? Still, damn it. Here she goes again. Schau. Ich bin gleich wieder hin. Reloading. Es freut mich für die. Haha, take that. I got one. Shit. Überfordert. Ich bin überfordert. Glaubt's mir das? Na, gell? Going. Also das is brutal. I'm gonna shoot. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Yay. Hold still, damn it! Take that! Ja, ja. Sehen tu ich gar nix mehr. Or injury, at least. So. Danke. Also das Level is hart. I'm gonna shoot you. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Yay. Hold still, damn it! Here she goes again. Dann, ich frag mich nur, wie ich die besiegen soll, den Tramper. Weil mit blöde Sprüche net. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Yay. Juhu. Ich hab ein Dings aufgenommen, wo san se? Jetzt da. I'm gonna shoot you. Hold still, damn it! Take that! There she goes again! Das gibt's ja bitte net. Ich glaub, wir werden bei der Waffe bleiben. Wir werden uns die Taktik ein bissel zurechtlegen. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Yay. Hold still, damn it! Sam, du kennst das schon aus dem dritten Teil, also bitte. I'm gonna shoot you point blank. There she goes again. Wo is sie? Bin ich gleich wieder hin. Reloading. Es gibt's ja net, wie besieg ich die? Raketen? Nö. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Ja, yay. Die geht mir schon langsam auf die Pisse. Hold still, damn it! There she goes again. I'm gonna shoot you point blank. So. Reloading. I lack experience, but I'm very motivated. Ja, ja. Take that. Okay. Kenny one, aliens zilch. Heilung war geil. Das ist eine andere Idee, warte mal. Naja. kill, or injury at least. Wo is denn jetzt das Gerippe? Geh, komm, das gibt's ja bitte net. Kann den ganzen Scheiß nochmal machen. Hast du Schwierigkeiten, diesen Abschnitt abzuschließen? Falls ja, lade vielleicht einen anderen Spielstand. Du kannst auch letzten Spielstand laden. Danke, Croteam, aber ich will das schaffen. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Ich mein, das mal anders zu machen. Hold still, damn it! Ich geb ja net auf, Alter. Wie machen wir das? Wie mache ich diesen Abschnitt? Ich lass mir was einfallen. So schnell geb ich net auf. Aber sicher net. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Au! Hold still, damn it! There she goes again! Wo is sie? Geh, Scheiße, ich zieh der nix an. I'm gonna shoot you point blank. Reloading. Himmelarsch, is des schwer. Take that. Ja, super, zwei Kugeln noch. Und keine einzige Scheißheilung. Das gibt's bitte net, das glaub ich net. Oh no! It's one of Lord Ackerman's infamous witch brides! Ja, yay. Hold still, damn it! Here she goes again! Ich weiß nicht, wie ich dieses Gerippel besiegen soll. I'm gonna shoot you point blank. Reloading. I lack experience, but I'm very motivated. Take that! Bin ich gleich wieder hin. I'm gonna shoot you point blank. Na, wenigstens die Mucke is geil. Not so tasty now that I have a gun, huh? Ja, das erhöht meine Chancen wieder. Kenny, one-liner. Abracadabra, lady. See, you're getting the hang of it, kid. Huh. Guess I am. Get in the car. This place is going to hell. Jones? Didn't make it. Shit. Let's get out of here before we join them. Geil. Boah, is das herrlich. Okay, wenn ma was net wissen oder wenn ma uns wo net aussehn, dann nemmen ma einfach die zwa normalen Pistolen und ballern einfach im Double-Bass-Rhythmus drauf los. Das geht. Yes, baby. Ich hab vergessen, wir haben ja Level Up, gell? Oder? Ja, sicher. Ich mache lieber was, anstatt zu reden, Jones. What the hell happened out there? Stand down. I'm not going to court-martial you for assaulting a superior officer. But if you think I'll apologize, Stone, think again. Being a leader means having to make tough calls, even if people hate you for it. I've accepted that burden, but I also demand the respect that comes with it. You want respect? You don't leave people out to fry. Maybe one day you'll find yourself in my shoes, and then you'll understand that pragmatism beats idealism any day of the week. But we have bigger problems now. Quinn? This discussion isn't over, sir. The plan worked. The raiders are down, but there's been a hiccup. There's always a hiccup. Carter and Delta Team escorted Father Mikhail into Rome. They were on their way to the Vatican Library, but we lost contact with them at 1300 hours. Any idea why? Negative. They were in the catacombs when we lost comms. It could be equipment failure, but given the seismic activity in the area... You think they brought the house down? Figures. Their last known position was near the Coliseum. Enough talk. Take Rodriguez. Find them. Hey, Rodriguez! Check out this rocket launcher gizmo I got from the professor. Whoa! That's a lot of rockets. Jealous? Me? What? No! I could shoot plenty of rockets. Shut up, Hellfire! Kurzen Augenblick, hammer schon zwei, wart einmal. Da war das, genau. Jetzt gehn mer das in Ruhe durch, bevor mer weitermachen. Du kannst Zweihandwaffen gleichzeitig führen, okay. Du kannst während des Sprintens schießen und nachladen. Das hört sich geil an. Was ist das? Berserker, du richtest mehr Schaden an, wenn du nur noch wenig Gesundheit hast. Du kannst während des Sprintens schießen und nachladen. Was jetzt aber net weiß, ist der Raketenwerfer a Zweihandwaffe? Na. Nimmer. Was ist da? Du kannst zwei schwere Waffen gleichzeitig führen. Oh. Ja, das ist geil. Was hammer da? Du kannst Nahkampfangriffe gegen große Gegner einsetzen. Toll. Du bewegst dich beim Zielen mit normaler Geschwindigkeit, okay. Deine Feuergeschwindigkeit erhöht sich nach dem Nachladen, okay. Ah. Okay, also nix, was mer net eh irgendwie in normalen Spielen schon hätten. So im Prinzip versteh ich das jetzt. So. Machen mer weiter. Ah, en Rodriguez hammer dabei. Okay. A brain with a mouth. I guess it's hungry for new ideas. Au! Here they come! Ich hab sie vermisst. Nämlich gar net. Ah. Down you go! Die kleinen Scheißer waren das. Warte, das machen mer anders. Death by Rodriguez happens a lot. That's what you get for messing with the ram! So. Vor lauter Spülen die Items net vergessen. Ah. Da hat jetzt grad was. Message from Lord Akraman. Genau, Gesundheit. Na, Schrotflintenmuni, cool. Kann man immer wieder brauchen. Rüstung, Gesundheit. Bloß Schrottflintos. Oh. Gusch. Weather's nice today. Nothing like a volcano to give your day that special something. Makes me feel like having a picnic. Ja. So. Nochladen. Watch out, sniper! That rifle ain't no trifle. But I'm a poet. Rüstung. Gesundheit. Hatschi. Bye-bye, pendejo! Richtig. Reloading! Sollten wir irgendwann einmal Serious Sam 5 sehen, empfehle ich Ihnen, Ihr Engine nochmal ein bissel zu bearbeiten. Rodriguez kills him dead. Boah! Siehst, so schauen die Groupies aus bei mir. And another one bites the dust. As easy as Scheiße. Sliding off a greasy hogback.